Misanthère. Demain, dans quelques heures, ce sera ses funérailles. Cet être que l'on dit mon père, il est mort assez isolé. Dans le fin fond de sa terre natale, là, retourné à son bercail, dans le nord du nord, lointaine terminaison, triste finalité. Et je n'irai pas à la cérémonie, pour ne pas revoir ces gens, tous des menteurs, surtout ce frangin tellement voleur, car j'ai compris que ma vie ne peut être avec ces mécréants. Ils se gargariseront de mensonges blancs demain, ces cafards. Arrangeront bien sûr la vérité à leurs expertes manières. Moi, je serai ici, à écrire des poèmes. À quoi bon y aller, lui sans vie, que pour faire semblant d'avoir de la peine, comme il se doit. Il y a eu outrage récemment. Terrible abus envers qui je suis. Un jour, je retournerai à cet endroit. J'irai cracher sur sa tombe. Je lui dirai, peut-être même crierai, toute ma haine, ma hargne, toutes ces années perdues, car trop lui ressemblant. Hécatombe, que fut ma vie. Ce noir cœur qui m'habitait tant. Vie de drame. Enterrez-le profondément. Je voudrais griller la réelle vérité. Demain, ce sera mensonge. J'aurais voulu y aller pour dire ce que je sais. Pas le courage. Que certains sachent ce qui s'est passé, tout ce qui me ronge. Mais je suis lâche, épuisé de m'abattre. Néanmoins que rage. Je penserai à l'heure exacte dite, mise en terre de ses cendres. Celui qu'on en disait mon père, mon sang, ma colère, haine. Je me remémorerai tous les coups qu'elle m'a donnés. Si grande était sa folie envers particulièrement moi. Toutes ces chaînes qu'encore je porte aujourd'hui, que je traîne sans le savoir, ces blessures jamais véritablement guéries, 1000 brisures qui ne peuvent se recoller. Ces plaies encore ouvertes, voire tout encore si noir, complètement perdu, droit devant au mur, que toujours je frappe, ne sachant faire autre chose que cela, que souffrir inlassablement, chercher même que cette douleur, toujours, pour juste un peu me sentir en vie, sortir de ce moi que tant je hais, de ce poète forcé. Car sinon ce serait l'horreur. Combat à finir. Un jour, j'y retournerai au nord du nord, direction ma jeunesse. Essayer juste de retrouver un peu de celle-ci. Pèlerinage forcé. Je me remémorerai alors tous tes gestes de père sans gentillesse, la brutalité de tes assauts, la fureur de ton regard, si alcoolisé. Ces maisons je regarderai, là où tu es né, dans la misère autour. Tes histoires me reviendront alors. Ton père violent, toi aussi. Ta mère froide, la mienne. Tout ta rage te venait.
vautour. Et cela me calmera un peu. Et je serai mal d'être bien, étourdi. Mais en attendant, demain tu seras mis en terre, en ta contrée. Tu retourneras retrouver ton père dans ce cimetière désolant. Certains pleureront de si fausses larmes pieuses, désaffectées. Mais moi, je n'y serai pas, par choix. J'irai un jour futur quand je serai sûr que personne de vous n'y sera, surtout pas vous. Et ce sera merveilleux, à la lueur de la lune, de te maudire, de te déclamer un long poème de haine, rancœur, à genoux, sur ta tombe. Mais aucune larme ne coulera. Combat à finir. L'homme qui croule. Nous y sommes allés de si nombreuses fois, si loin au nord, direction ta terre natale, toi bourreau dit mon père, autour, en famille, apparence trompeuse, toi sot volant, fort, tu buvais, whisky en l'occurrence, ta boisson à toi toujours. J'ai cessé comme tu disais, elle sur les pilules, moi bien caché, derrière son siège à elle, en boule, attendant les accidents qui n'arrivèrent jamais. La mort que j'espérais, la seule vérité. Vous vous chicaniez tellement, j'étais si jeune. Par moments, je n'étais comme plus là. Je m'évadais dans ma tête. Parfois, rarement par contre, jamais assez à mon goût. Toi si fâché, toujours, cherchant les querelles, la bagarre, tout à la fois. Moi si frêle, chétif même. Cela fait longtemps, jamais oublié. Le mot jamais revient souvent dans ma poésie, principalement parce que je n'ai jamais voulu être comme toi. En moi coule, malgré moi ton sang, une partie de ta haine. Moi, finalement. Et je t'en remercie, sale bâtard de pourriture de merde. Je croule. Puisses-tu souffrir éternellement. C'est l'heure. La cérémonie commence bientôt, si proche. Nous sommes du moment. Enfoui sous terre tes cendres. Sale pourriture. Éternellement éteint tu seras, pâle fantoche. Tu auras su détruire ma vie complètement. Cœur fendre. Cette journée marque une renaissance pour moi. Finalité. Une page se retournée aujourd'hui importante. Crève, salaud. Puisses-tu souffrir en enfer éternellement. Sale monstruosité. Si le karma existe, cela arrivera. Sinon ma haine aura le mot. Pour te dénoncer ici même, en poèmes excavateurs et noirs, ta sombritude, tes agissements d'ivrogne, tes tergiversations, tes manières d'avoir l'air correct, ta désinvolture, tes espoirs. Tout cela, tu me l'auras transmis au centuple. Crève, poltron. Et ne reviens jamais me hanter tard la nuit. Dégage, parasite. J'ai assez de haine en moi pour te haïr toute ma vie encore.
Il ne t'avise pas de m'amadouer en pensée. Terre tu quittes, tes cendres resteront témoins du monstre que tu fus. Mort. Cet ivrogne. De toute évidence, cet homme sera sur un seul sujet. Dis-lui. Vous aurez deviné que je ne l'aimais pas trop, que de haine. Il était acariâtre, méchant, cupide, intrinsèquement pourri. Un patron de pacotille à la maison, une loque sous chaîne. Alcoolique fini, ivrogne même, en sevrage sans cesse aussi. Mais il ne le savait pas. Moi non plus alors. Perdu. Avec tes tremblements, ton grand mal. L'alcool te menait ici. Tu faisais souffrir tous à t'écouter. Maître insensé. Mots secs. Attitude autoritaire. Grognement et chicane continuelle. Et cette voix que tu avais que je porte en moi. Fulgurante. Tu n'avais aucune volonté de faire mieux. Et sous ce ciel de merde je suis élevé. À grands coups parfois de délirantes claques incessantes. Tu contrôlais tous en dedans de ce lieu. Enfance de merde que je te dois. La folie me gâtait toujours. Un jour j'ai failli tous vous tuer. Passer proche de... chanceux. À la dernière minute me suis arrêté. Ce n'était pas le jour. Désapprouvement. Présentement, très exactement même, il y a des gens là-bas qui se parlent, qui divaguent tous, mais sans moi, si absent. Cela ferait parler grandement, interrogation, malaise et froid. Non, ce n'est plus ma place, moi le paria poétique. Déferlant sur votre monde, sa poésie matraque. Mon absence, si voulue, pour marquer votre imaginaire aussi. Un vol jusqu'à la fin. Ils se gargariseront de ne pas me voir là, diront la déconvenue, exprimeront leur désapprouvement, puis plus rien. Le destin. Je ne me voyais pas faire ce long chemin et m'exposer à eux, à leur jugement méchant, leurs regards odieux, pervers. Eux les détenteurs de la vérité ici-bas, clones si prétentieux, avec leur religion de merde, leur humour pitride, très expert dans l'art de vous démolir, mine de rien. Je resterai à l'écart, bien assis sur ma chaise d'écriture, à vociférer en silence ici, à refaire mon monde à chaque seconde. Mots déposés épars sur cette virtuelle feuille anodine au départ. Ma haine, mon cri. Routine des morts vivants. Un matin comme les autres, boucan dans la cuisine, feu dans leurs yeux de bourre, radio qui joue ritournelle, très froid dehors, journal du peuple, l'aube pour lire, cieux noir au-dessus, nuages sombres et lourds, sale vaisselle,
dans les vies en céramique, style très vieux, maison duplex, rue de la fin du monde, boulevard d'éternité. Adresse fixe, sens de la violence bien aiguisée, discussion inutile, stress dans la demeure, mouvements épiés, soleil pointant, rixe, toujours possible entre eux. Moi évasif, absent comme, enfermé dans cette chambre, tout juste à côté, si petite trop. Enfance encabanée, meurtrissure nombreuse. En somme, qu'un survivant. Haussement de ton, cri presque. Le salaud, c'est encore choqué. Elle soumise, pas le choix. Jour si long à venir. Toast juste bien rôti. Grognement d'homme, pleurs, ainsi matinal passe. Pareil à celle d'hier. Tout cela bien con. Attente de son départ pour sortir de ce trou. Jour par cœur. Lourdeur. Le soir approchait. Hiver glacial. En attente de lui. Paternel. Le maître suprême de ce lieu. Sa maison à lui. Châtiment. Si dérogation trop à ses règles. Téléviseur allumé. Éternelle même émission. Répétition ponctuelle. Et le terrible temps. Une horloge avait à la place du cœur. Mieux compter le vide. Un malaise s'installait à son arrivée. Un poids comme lourdeur, crachat, tout sautement à outrance, bière première, lui avide, encore de se saouler, sans oublier les 2 verres sans saveur du midi, moitié-moitié liqueur et whisky. Ces consommations s'accumulaient donc. Disons plus de 20 par jour. La routine d'un ivrogne qui se défonce en silence. Père absent, pochetron, que pour crier et hausser le ton seulement il était là. Un crime, impuni jusqu'à ce jour. Conséquence fâcheuse pour ce moi, qui traîne et traînera 6000 boulets sa vie durant. Lourdeur, incommensurable pesanteur, et ce vide, et ce béant trou, crois que je porte, porterai éternellement. Cette haine, cette fureur. Salvation. Poète, écrivain. Quelque chose du genre, quoi. Ventriloque. Manieur de verbe, inventeur de mots verbaudis. Épave, aussi. Loque même. Cadavre purulent de poésies équivoques, totalement mêlés à l'intérieur. Intérieur qui se moque. Suave, parfois. Autrement si bête et animal. Son sang coule en moi, ma déveine en mes veines court, mon cœur se débat si fort, juste à penser que je lui ressemble même un peu. Alors émoi, alors effroi, mais aussi une certaine fierté, ouais, 1000 efforts restés vains, mains échecs retentissants, épreuves difficiles, chocs brutaux toujours, rejet de vous, remords en moi trop. Béatitude certaine malgré tout, paix intérieure du malhabile, et tous ces sauts dans le vide, ces fuites si terribles, ces mots. Ici pour me sauver,
salvation fuit, mais il reste bien là, ancré dans chacune de mes idées, prophète de malheur qui, encore, contrôle ma vie, mes pleurs, mes heures et ma croix, que je porte par obligation. Sorte de cadeau infesté. Mais poésie. Puis pas. Non, je ne lui pardonnerai jamais. Il est bien mort, enfin parti. Pas trop de regrets non plus. Mes actions nécessaires toutes. En relation directe avec toute cette merde de vie de fils de... qui, encore aujourd'hui, se démène au travers de tous où. Foutre le bordel me semblait souvent la seule solution possible. Puis, j'ai appris. Compris l'incompréhensible. Puis le silence advint, ces longues périodes sans rien, la fin tenaillante, moi aigri, pour me sauver d'eux, surtout de lui, personnage si malsain, sous son joue alors petit, sous sa main de fer élevée à ses coups, boiteuse et si poésie, souvenir trop fort, je crois, si infernaux. Puis tout redevient presque normal, ces poèmes restent si fou, mais le pardon jamais. De toute façon, je suis lui, et mes mots sont les siens. Ma rage une continuité, nuitée à écrire, trop tout. Tout se bouscule aujourd'hui. Funérailles officielles si décalées. Mort depuis près de 4 mois, donc. Finalité à dernier clou, dans ce virtuel cercueil. Que les cendres urne risible. Enterré. Secret. Finalement, ce jour déplaisant est passé. Le calvaire terminé. Je m'en retourne avec mes secrets, que je garderai loin d'ici. Peut-être un jour je vous les dévoilerai, possible, écœuré de ma journée. Je me réfugie ici en poésie, avec vous, amis. Et tous ceux qui ne me lisent pas, ne me liront jamais non plus. Une certaine accalmie, je sens malgré tout. Une paix incertaine, une forme de soulagement, les dents moins serrées, mais perdues, comme dans le vide, en suspens entre le désert et ma défaite. De les voir sur ces photos me désole, de les savoir respirer. Il y a comme une immense rage qui monte en moi, énorme, car rien ne pourra arrêter ce coup-ci. Émotion amplifiée par cette finalité si désolante. La fin d'une époque en somme. Je suis à cran, sur le qui-vive. J'attends les catastrophes, malheurs. Il me semble que cela ne peut se terminer ainsi. Tout trop vain. Il me faudra bien m'y faire. Aucun autre choix. Direction ailleurs. Je vais moi-même enterrer mes souvenirs. Mais pas très loin. Et ça mal.
Mais cela ne pourra pas rester ainsi très longtemps, sinon ce serait totalement illogique, je crois. Un drame doit arriver pour que s'équilibre mon soi-disant karma. Un vol sans nom a été commis à mon égard, un affront magistral, énormité. Peut-on seulement se remettre d'un tel outrage, événement, sans en garder d'incroyables séquelles le restant du parcours? Je sais, je suis faible, braillard, inapte, à moitié fou, dément, poète que je me dis de surcroît. Aucune issue possible. Sourd, je resterai à tous vos commentaires dès maintenant, distant. Mieux pour moi, pour ma simple survie, à l'abri de lui mort, au moins bien cela de gagner. Incroyable défaite. Et le temps qui passe. Et moi qui vieillis. Et ces souvenirs dans le décor qui ne me laissent aucun répit jamais. Ce froid qui grandit. Ces heures à chercher à fuir inutilement. Ce monde glacial. Mes rêves tous tournés en cauchemar. Mes peurs infinies. Irradiant sur le peu de bonheur encore loisible. Et ce mal. Dans la nuit. Ouais, cet homme parlera de lui, de son emprise, de son impact, de ma vie déconstruite depuis, de mes défaites accumulées, de mon sourire qui n'en est pas un, de mes peurs, de ce trac, de mes erreurs magistrales, de leurs abus que trop coutumiers, de ces poèmes qui ne serviront absolument à rien, destruction, de ces soirées de poésie sans intérêt, de mes fautes si grandes, de mes colères frôlant la folie, leur désaveu, obstruction. Encore beaucoup ainsi de redondance calmante, offrande, lyrique, poétique, d'un homme déconstruit, défait, affaibli, qui ne pourra plus regarder la vie comme avant. Trop de coups bas, de coups de poignard, trop de trahisons de si faux amis. Ne me reste que bien peu. Ces lignes, votre absence, moi fou, ces livres, recueils, que jamais personne ne lira, si inutiles comme l'est la poésie. Que du vent, tel que lui disparaît, et enterré, loin, si loin d'ici. Cimetière du bout du monde, île entourée de terreur, au milieu d'un coin perdu, dans la nuit. De trop. Quelques excès sporadiques, mais bien calculés. Le froid se dissipe un peu. L'atmosphère moins âpre. Un renouveau sonnera dès demain. Cela est écrit. Et ce sera bien. Exploit, compte tenu des épreuves des derniers jours. Ou de trop. Je me suis senti plus que jamais avant. Étranges échanges. Nous avions eu certains sujets troublants, des mensonges. Évidemment, tu m'as servi allègrement, histoire qui change, au gré de la conversation. Finalement, tu es cinglé, je songe. Et comment cela se fait-il que je n'ai pu le voir avant? Car je passais outre tellement de choses pour que tout aille bien. Idiot tout cela, car aujourd'hui je suis fin seul, isolé si tard, à tenter d'écrire de grands poèmes invisibles.
c'est pour rien. La lourdeur de ma vie me pèse. Ce poids difficile à traîner. Je me cherche des sorties d'urgence quelquefois, des portes que je pourrais ouvrir juste en cas. Mais rien que la fatalité et de si longs corridors partout. Que moi et ma solitude sortent. Excès. Je me suis beaucoup trop dévoilé hier. J'ai fait une grave erreur. Il est toujours mieux de rester effacé en tout temps ici. Pour ne pas même trop m'exposer et me fuir par cœur. Car il m'est très dangereux de me perdre dans le vide. Poésie me tient vivant pour le moment. Moi sans adresse autre pour pallier, comme des minis en cas de chicane, obligés de suivre. De ne pas trop faire de vagues, d'exister autrement, rester sourd à mon environnement, juste être un passager gentil, survivre. Ainsi encore pendant les 2 ans qui restent, tranquille, poli, prisonnier de ma situation, obligé de plier en tout temps, sorte de sentence incontournable pour homme perdu. Dans ma nuit, je tente juste d'écrire le nécessaire pour mentir vivant. Porte en moi toute cette haine malgré tout, cette violence, le silence me va bien finalement. Tenter de sourire un peu, juste parfois, et attendre, avec toute l'impatience que j'ai, l'autre délivrance, cette autre adresse qui viendra bien un jour, et porter ma croix. Juste sauter. Il y avait hier comme une folie dans l'air. Obligation de dire, comme pour contrer ce qui arrivait dans cet ailleurs, là-bas. Funérailles d'un homme mort, réduit en cendres. Ainsi réduire sa volcan est particulier. Ainsi terminer sa vie est noir constat. Je me suis commis en poésie, me suis trop affiché. Erreur. Magistrale suffit. Encore une autre fois. J'écrirai dans l'ombre et le resterai aussi à l'avenir. Effacé de vos vies de menteurs. Ceux qui me liront un jour comprendront. Perdus en le nombre. Et puis, que peuvent-ils donc saisir de qui je suis? Pierre et le poète, ils ne savent rien de ma vie, ou presque, même mes proches. Il y a de grands pans de celle-ci que je cache, cachette experte, que je peux dévoiler absolument pas, que je garde, fantoche. Je dirais un peu le voré parfois, moins qu'avant, et faire le saut. Je suis presque prêt récemment, sauter dans le vide et boire, sans plus d'adresse fixe, vivre dans la rue me saoulait trop, juste pour ne plus sentir ma vie présente. Fuir est mon histoire. Quelque chose est absent. Là est tout le problème. Ne pas avoir d'adresse autre. Paris que je me suis fait. Paris est gros cette fois. Toute ma liberté. Grande exagération suffit. Il est trop tard maintenant.
gris, sont mes jours présents, croulant sous ce poids si dévasté. Obligé de me raisonner continuellement, d'accepter toujours ces remarques désobligeantes, ces haussements de ton, rire, même parfois, des attaques frontales contre moi, le désamour de ces vieux semblants d'amis. La vacuité du moment, mes dires, ce sentiment d'être obligé de tout prendre et de dire merci, de faire semblant de rien sur cette escalade de mots méchants, et comme flotter dans le vide ambiant, en flottaison ici pris, le temps que les grands vents passent enfin. Tout silence sinon. J'ai misé gros, je le sens, et j'ai peur de tout perdre très bientôt. Ma place, mon endroit, ce logis, la folie me gagne lentement. Demain je sauterai peut-être dans le vide encore. Suivre le flot devient impératif. Me rattacher à quelque chose est absent. Une autre fois, un grand donc vide je ressens, sentiment d'être de trop, ici enfermé, semi-souriant, parasitant l'endroit si froid. Il m'en faudra du courage pour agir, me sauver, sortir du lot, m'évader une fois de plus, me propulser hors de moi. Et toi, que ferais-tu devant tout cela? Rien. Et lui, ce monstre mort, on m'aura volé jusqu'à la fin. Tout perdu, ma part évaporée. Les menteurs se sont concertés, tout est fini. Perdu en le décor, mon âme refuse de bouger. Je devrais bientôt sauter, m'envoler. Je n'ai plus rien à perdre, je crois. Ces poésies resteront secrètes. Personne ne me lira. J'écris pour des fantômes, pour m'enfuir, pour disparaître dans ces mots, ne plus devoir me voir. Poète, certes, mais que du sombre, pour que le vide, plus rien à dire. Hier, je suis presque allé trop loin. Il s'en fallait de peu, car j'ai failli répliquer sur ce même ton, un piège dressé juste là. Son combat est inégal depuis le début. Moi devant plier. Tard, le soir, je récupère en silence, bien à l'abri alors. Une autre fois. Rafalé. Ouais, une certaine fierté de lui ressembler, d'être si violent, de me sentir traqué partout où je passe, moi si petit, à part, lui si grandiloquent, et puis je ne suis rien en fait, pédant, petit poète manqué, sans envergure aucune, que des départs. Dans ma vie, des fuites sans nom, des chemins de traverse, que j'empruntais au hasard de ceux-ci. Puis lui si fort, dur, moi si mou, rafalé, impertinent souvent, détraqué. Je verse vite trop dans l'incohérence quelquefois, sous cette armure. Sa colère grande en moi, me prend et me jette, me persécute. Je me sens crouler sous ce poids, défaillir même. Si incertain de tout, spécialement de moi. Je marche debout, et la chute sera terrible. Je la sens venir, tout juste là. Tout devient si vain. Ces heures prochaines seront déterminantes. Imploser, mourir, devoir encore trop m'adapter inutilement, pour rien.
Juste boire, m'intoxiquer, ne plus rien sentir, flotter, survoler ma vie, périr, crever dans une ruelle sale, mais sous au moins. Triste histoire. Constat. Il devait bien avoir certaines qualités, ce monstre d'hyper, qui aurait mélange d'homme d'honneur et de pervers con. Il aura réussi à passer au travers et vit plutôt bien, à l'envers de tous, à sa manière. Ivre presque toujours, fils de maçon. Lui deviendra journalier, débrouillard c'est certain, affairé, à se sauver la peau, s'inventant presque un travail, ivrogne. Homme de peu de mots pour décrire sa souffrance, maniéré, se croyant tellement plus fort, cachant sa faiblesse en somme. Autoritaire à outrance, agressant et violent, aimant la chicane, imposant ses visions, dictateur en la demeure, acariâtre, dur, aucun sens de la famille, père par accident. Ah, et tout le drame. Drame familial invisible. Querelles incessantes, ceci au mur, infranchissable montagne. Il est mort maintenant, disparu, à jamais des radars, perdu dans le néant, en cendres seulement. Je n'y étais pas, je ne le regrette pas, par ma place, inaperçu. Passé à côté une fois de plus, poète du sombre, éternellement. Prémonitoire, définitivement disparu de la vie normale, enlisé en ce lieu, prisonnier de ma démence ordinaire, conquis par la poésie, manière de tout dire sans bouger, de semer le trouble mieux, sans devoir me coltailler avec quiconque, figé sur place ici, juste de lancer des phrases assassines ici et là, mine de rien, puis de me sauver vite ailleurs, juste en tournant la page, fier. Je n'aurais fait que cela, me sauver de vous, de ce trouble, de cette fin que je vois arriver tout au loin. Ne plus rien dire. Mes repères disparaissent tranquillement. Je ne suis plus vivant, devenu colloque maintenant, épave morte, marionnette inerte. Il en faudra des demain pour revenir à moi. Beaucoup d'avant. Cette dernière rencontre fut prémonitoire, une immense perte, une magistrale erreur. Mais cela devait donc ainsi arriver, pour que la boucle se boucle, que se ferme le cercueil assurément. Mais je ne le savais pas. Je me suis fait jouer un autre sale tour. Que le temps puisse vite se cumuler, que s'éloigne le tourment. Bluff. Jour de contrariété. Encore un autre. Il s'accumule. Quelque chose de louche là-dedans, un peu inquiétant.
Mais au moins des records de froid sont battus, ridicule pour vous, mais pour moi un réel baume, glaciotant. Me sens comme un cadeau imprévu, avant que l'été arrive, cette saison que j'exècre tant. En vieillissant moins pire, mais à peine. Aujourd'hui, il y eut sortie à l'extérieur, nocive pour qui je suis, mais acceptable. Il le faut bien, cela empire. Ces derniers mois, plus sauvage que jamais, isolé, incompris. Même en ce logis, je me suis refermé sur moi, devenu invisible. Je ne crois pas que cela ira en s'améliorant. Me reste poésie, pour garder le cap, ne pas trop sombrer. Ici moins votre cible, mais quand même un peu, à l'abri de la populace. Invincible, je me crois par bout, mais du bluff. En dedans je croule, bout. Je garde mon calme grâce à mes travaux poétiques, irascibles, un peu trop par moment. Je dois me méfier, de moi surtout. Faire ce que... Mais tout devrait assez bien aller. Juste de me calmer, enfin. De ne pas tout monter en épingle constamment. Rester froid. Ou trop nombreux changements juste au dehors. Incertain de tout. Je me remets en question sans cesse. Garde ma foi. En cette poésie rédemptrice. Pour un temps. Pour le moment. Mais quand l'heure arrivera, il me faudra bien bouger. Et fuir. Sinon je ne ferai qu'imploser intérieurement, mort-vivant. Et ce serait ma fin. La fin de tout ce que je me crois être. Pire. Presque ma mort assurément. Alcool pas loin. Consommation. Descente aux enfers programmée. Je vais retarder cette étape. Il le faut dès à présent. Des choses à accomplir. Action. Me garde en vie pour le moment. Des buts à atteindre. Inapte. Je ne pourrais rien faire de bien bon. Être ivre empêche tout. Au moins cela, je le sais maintenant. Il n'y a plus de doute sur ça. Le reste n'est qu'une question de temps. Attendre donc. Surtout, ne pas flancher en chemin. Rester vigilant. Droit. Faire ce que... Cet endroit. L'incertitude de vivre me devient si lourde. Ces derniers jours, l'impalpable légèreté de l'être me déroute, me désarçonne. Parfois je voudrais disparaître tellement la douleur, poids lourd. Mais je combats, je me tiens le cap, acharné me cramponne. Cette idée de me voir un jour pour être reconnu, dit véritable, il me faut y travailler. Cela ne peut arriver seul pour moi, car je ne viens pas du tout du bon milieu. Travailler tel un diable pour, peut-être, m'assurer un semblant de place quelque part. Certes, ce ne sera sûrement pas comme là où je me vois réussir. Mais si je n'accomplis pas ce que je dois, rien n'arrivera du tout. Tout dérivera de cette somme de montagnes déplacées. Si périr est une option pour vous, pas pour moi. Un jour, encore plus fou, je savourerai ce que j'aurai réussi. Et là, enfin, je succomberai. Là, j'accepterai l'affliction. Je me saoulerai, me tuerai d'alcool. J'y serai parvenu à cet endroit que vous ne connaître pouvez tout juste
juste là, rempli de quiétude enfin. Heureux. Course folle. Des illusions et désintéressement. Des illusions et désintéressement généralisés. Tout est mort. La finalité des choses me dérange. Le bruit de tes mots aussi. Il me faudra redescendre à moi de demain ou juste alors renoncer à ce moi en rêve. Cet idéal impossible. La poésie. Inutile. La chose la plus sans intérêt qui soit. Du vent fétide. Pour cela que le commun des mortels en rit terriblement, que les poètes sont la risée de toute ville, poèmes putrides, absolument bons à rien, comme ceux qui les écrivent, gens de peu de pouvoir dans la dite société. Encore plus si ouvriers ou fils d'eux, alors tout est bloqué devant eux complètement. Aucune possibilité pour le petit poète de l'ombre, crucifié sur l'autel de vos chasses gardées, vous bourgeois pédants, qui vous insinuez partout pour voler toutes les places dites. Je vous ai à l'œil salpitois, aucun passe-droit envers vous. Vous qui avez tout déjà, qui vivez plus longtemps en parasite, puissiez-vous souffrir éternellement, vivre éclopé, ripou. Douloureuse vague. Douleurs exponentielles en ce jour naissant. Sommeil confus, troublé par celle-ci. Réveil brutal cette nuit, percutant dessous. Toujours le même problème, petite pierre bloquée, inaperçue, mais tellement douloureuse. Vague et crise aiguë, de trop. Aujourd'hui, cela marquera ma journée inlassablement. Urgence, inutile d'aller à l'hôpital. Ils ne feront rien. Des cons, c'est pédant. Si j'étais un notable, alors ce serait différent. Moi, juste nuisance. En ce système de merde. Caste oblige. Et ce mal lancinant. Je devrais vivre avec pour les prochains jours, je crois. Cadeau de la vie empoisonnée. Attendre que tout cela passe, sagement. Ne pas faire de vagues. Déjà assez de celle-ci. Faire le beau. Juste essayer de trouver une position pour moins souffrir tant. Me voir dans un mois déjà, avec cette chose en moi, dévastée, pour le moment avec ces lancements ponctuels, juste amortir un peu cette souffrante peine, pilules, médicaments ingurgités, concoction de comprimés, puis attendre, endurer, et ressurgir. Froid dehors, froids humains. Des records sont battus dans ma cité temporaire, au sud. De froid, bien entendu, cela m'arrange bien, haïssant l'été. Nouveau mois supposément chaud habituellement. Prélude à une saison différente cette année, je l'espère. Froide, gelée. Au sol presque la nuit. En ce 6e mois naissant. Ce juin de cette année un peu spéciale. De coupures grandioses, car on m'a trahi. Car on m'a menti. Expulsion de ce dit frangin
Expulsion hors de ma vie à tout jamais. Il était temps. Lascar. Menteur. Inventant une réalité. Décidant de tout pour moi. Ayant aussi déjà appelé les policiers pour me sortir. Violent. Acte contre moi. Que je ne méritais pas du tout. Humain froid. Je devais vite obéir. Enfermé 10 jours en ce lieu dément. Obligé de suivre les règles folles. Alité sans arrêt. Piqûres nombreuses. Laissant des plaies partout. Folie pas très loin. C'est la gracieuseté de ce triple con de frère, sale pourriture. Je m'en souviendrai, mais ne pardonnerai plus rien. Le destin. Inutile ode. À vous tous qui me lirez jamais. Je suis un poète noir. Et je vous emmerde, sale bourgeois pédant, stupide idiot. J'attends au silence les réponses de 4 éditeurs. Désespoir que je cultive en le sombre de ma vie chienne. Attendre trop. Ces refus qui arriveront viennent assez tard. Ma vie en dépend. J'ai tout mis dans la balance du destin. Je force fort le hasard. Ils devront me dire non, surtout un en particulier. Sera décevant de devoir lire ces lettres négatives, je le sais. Colère je prépare. J'aurai alors assez de haine pour 1000 ans. Déception attendue. Cela me frappera comme une tonne de briques, percutantes. Des illusions suivront. Des jours de deuil ardents, déconvenus. Par chance, je suis déjà foué complètement cinglé. Alarmante descente en vue. Ce sera magistral ce coup-ci, si dévastateur. Je me sens prêt par la douleur, la peine, le désarroi, les pleurs, invisibles. Jour de détresse profonde. Et je vous mets par cœur toute cette haine que je porte tant. Depuis si longtemps. Fureur. Rien à dire. Il faisait boucan dans la maison. Ils étaient là, ces parasites. On les nommait mes parents, ce qu'on dit. Des agresseurs. Elle et lui. À défaut d'autres sobriquets. Elle froide. Ensuite, lui alcoolique. Ivrogne même. Mais fonctionnel. Oppresseur. Longue journée en la demeure. Pièce trop petite pour moi. Mes rêves encabanés. Ma folie en gestation, les dérèglements trop fort nombreux, les aléas de vivre tout simplement. Effroi, mon ami, la guerre continua ici, le temps pesant, dévastant. Je l'y haïssais, particulièrement lui, ce triple con de dégénéré, un imbécile de macho, singe grognon, ivre toujours le salaud. Et les jours passaient si lentement, toujours pareil. Si absorbé par juste ne pas devenir barjot, enfermé, éviter les assauts. Il faisait noir dans mon cœur d'enfant. Enfance volée bêtement par ces ogres puants, ces deux névrosés, et l'autre qui est aussi pire. Donc 3 contre moi continuellement, isolé forcément, absent, à court de mots maintenant. Tâche pénible, difficile. Rien à dire.
la quête. Je cherche tout ce qui est lancinant, dévorant, difficile, ardu. Le normal ne m'intéresse aucunement plus. Que le noir âcre, que le sombre dément. La nuit éternelle si souhaitée, si déçue de vos agissements envers moi. Châtiment même. Acariâtre, vous êtes tous, vous mes amis disparus. Après cette guerre vile, cette scission nécessaire, obligatoire, tous ont fui, désertés. Le navire qui vogue à libre sur cette mer si aride, tombé pile. 4 ans et un peu plus déjà. Allez au diable donc, dégénéré. Je ne veux que de la peine et de la douleur, que le vide bien sentir, que la démence d'un jour inutile, la vanité d'écrire, le désordre, inhérent à toute chose, le travers en tout, le flou, juste mentir, comme vous tout le temps. Vos jours, que du vent, le réel tordre, l'extrême vacuité ambiante, la dégénérescence de mes cellules, la décomposition du poète numéro qui m'habite. Puis fuir, avant de devenir celui que je voyais, le renier s'il le faut, pilule, comprimé cherché, pour moins souffrir. Vite il faut déguerpir. Nécessaire. Tout joue contre moi ces temps-ci. Les pertes nombreuses. Tout se mêle, s'agite. Perversion du temps réel. Déception. Atomisation de ma poésie. Nécessaire retraite. Nébuleuse. Au ciel me suivent. M'épie. Regarde de loin. Manifestation. Il me semble que je vais mourir encore 100 fois. Il le faudra. Juste fuir ne sert plus à rien. Les gestes inutiles tous. Dépérir. Ma seule solution. Alternative possible. Bouger lentement fera de moi une meilleure cible. Mais je n'y peux rien. Trop souffrir. Pour rien. Que de vivre prenant, dévorant, assommant, vain. Que de mourir le serait tout autant aussi. Prisonnier donc. Mort, en dedans depuis si longtemps, évadé de l'asile, triste chemin, demeuré stoïque, emmuré vivant, et ce mur, et cette croix, sort, et ce poème interminable, autre ode intemporelle, inversion nécessaire, souhaitable, dévotion ponctuelle, paralysé, défait. Que le verbe soit, pour contrer l'atonie, le morne enfer, l'action, que d'être figé seulement, ne plus bouger, rire, dire, faux, vrai. Presquement l'oubliance. Combattre l'ennemi, se foutre du monde entier, se démener, pour juste un peu moins mal respirer. Et ce poids, la lourdeur de vivre, la désespérance oubliée, amoncellement si varié, de toutes ces choses inutiles, de tous ces gens si idiots, peur du lendemain trop, invasion de trévous, désordre intérieur, faculté qui me quitte, le savoir liquide, la mémoire avide,
les champs lexicaux perdus dans le sombre. Ton regard meurt dans les dédales de mes souvenirs. Juste oublié, translucide, devenir. Ne plus rien espérer, plonger dans le vide, s'y perdre, ne plus vouloir revenir sur terre, flotter si haut, sans repère, dans l'oubliance de vos travers. Imperceptible poète de merde, tout juste bon qu'à souffrir son incompétence, si noir univers. Comment ne plus vouloir défoncer des portes ouvertes toutes, plutôt juste rester dans un coin attendre, plutôt sans intérêt pour la vie. Mal d'être bien, déchiré entre le réel et les doutes, presquement éternellement figé, enfermé, décédé. Faire exprès. Elle est passée. Croyez-le ou non, elle est passée. Cette toute petite pierre qui m'aura causé tellement de douleurs, de nuits difficiles. Incroyable comment notre vie peut devenir terne, en enfer comme, juste pour ce bout de calcium, surprenant et débile. Là je respire enfin un peu mieux, et moi passé à souffrir, inutilement. La vie paraît moins laide ce soir, moins folle. Composer ce poème plus facile, tout cool, pilule l'avenir pour célébrer un peu, altérer mon état, survoler mon envol. Certes, je serais changé quelque peu, emporté par la nouvelle de cette pierre disparue, mise dans un bocal, souvenir gris d'une journée infernale. Douleurs atroces, soirée plus belle que privée. Mais mollasse un peu, assommé par mille dépits. Je cherche mes mots, l'esprit plutôt ralenti, sous l'effet de... Il est même assez dur de terminer celui-ci, gelé, semi-endormi, soporifique sensation. Demain je serai bien, dépend de ce que... Je ne meurs pas cette nuit. On se revoit ailleurs. Noire poésie. Questionnement. La finalité sera surprenante. Dans quelque temps je changerai. Je songe à n'écrire qu'en prose sous peu, me forcer à le faire, pour me provoquer. Et bien beau que j'y songe, exténué, de toujours chercher mes rimes, redondantes souvent. J'espère juste ne pas me perdre dans cette autre manière de dire, d'être, car cela me changera complètement probablement. Ces rimes m'accompagnent depuis si longtemps déjà. Une partie si bête de qui je suis, limitative limite, et ces spécifiques lignes ayant toutes à peu près la même longueur. Ceci si accaparant, en gestation de cette idée donc. Le changement sera radical, surprenant, définitif. Je serai désorienté, immobile, très à cran. Même peut-être, qui sait, toutes ces décennies infernales, à tant respecter ces normes au nom de ma vision classique de la poésie, issue des grands poètes d'un autre temps, jadis. Le ferai-je ? Cela reste à voir. Spontanément, ce sera si unique de me voir proseur de phrases non rimées. Facilité ou supplice ?
un phénix. Laborieuse tâche de fin de soirée. Rien ne coule facile ici. Sortez d'enlisement mental profond, sous l'effet de encore. J'épilote la planète du bout de ce clavier. J'écris ces poésies. Elles sont de plus en plus insipides, telles que moi. Noir décor, montour, glauque vision, sombre dessin. L'alternative est inexistante. Condamnation du poète de l'ombre, obligé d'écrire ses âneries pour se dire qu'il est bien vivant. Hâtive conclusion. Peut-être ce n'est pas si mal. Redevenu fatigué, je cherche mes mots, le sens leur donner, et je m'enfarge. L'inspiration me fait défaut, comme tous mes faux amis d'hier. Ces souvenirs qui se bousculent inopinément, et cette dite rage qui ne me quitte plus. Mes limitations mentales de fils de fier. Trop d'alcool j'ai avalé dans ma vie, 7 ans, ivre sans arrêt, du matin au soir. Je buvais même la nuit, pour ne pas dégrisser. J'ai su travailler ainsi 3 ans, presque 4, faire exprès, pour se détruire, pour mieux renaître ailleurs. Vie si insensée. L'admission. Sombritude et noircissure. Idées noires et autres sombres. Manifestations spécifiques, aléatoires et morbides. Tentatives de redressement du corps éthérique interne. Trahison qui tombe, tel un couperet que trop bien aiguisé. Almanage sans assise. Débordements incessants. Superlatives réflexions démobilisantes. Des gros mots pour ne rien dire. Pour me plaire sans en mettre juste le nécessaire que l'on dit. Visuel seulement. Exténuante descente en moi-même. Continuelle recherche. S'admettre nos mensonges, nos pseudo-vérités. Fier de vivre quelquefois, malgré les heures, les pensées noires, le vent glacial. Et vous, ça s'agira avec le temps. Ne plus rien tenter autre que ce choix, soit celui de la poésie, lente procession intérieure, et ce flou, et ce style que je crois avoir, ce rythme infusé par ces rimes, cette manière de faire semblant toujours, mine de rien, évasif, multipliant les dérogations, les fuites calculées, trop intimes, et puis juste vieillir en silence, disparaître, poème si incisif. Tel en enfer. Lendemain de ce jour difficile. Continuité de ma folie ordinaire. D'un homme de rien. Petit poète de l'ombre en gestation du mal. Profondément engouffré dans le néant ambiant. Tel en enfer. Tous les diables de la terre me réclament aujourd'hui. Anormal. Je suis restauré. Dans toutes vos évidences, je me désole, en silence. Dans le plus grand des secrets qui soit, imperméable à vos jugements ce coup-ci. Involontairement, moi, ras du sol, écrivain incompétent naturel, sorte de ventriloque indésirable. Quand le temps s'y prêtera, je disparaîtrai. En attendant, j'écris, dans le noir de vos mensonges, à l'abri du monde entier con, sans trop de discernement, juste une épave de plus en la nuit. Perdu personnage mythique, vieil imbécile meurtri. Au son, je carbure maintenant, à leur sonorité.
Le reste est obsolète. Ma vie, une totale perte, comme prévu. Le reste embarrassant. Tout se déroule tel que prévu. Même le tapis noir du gris poète. Et la fin du monde approche. Et je suis prêt. Ce sera si enivrant. Le noir attrait. Je suis parti à la recherche du trait noir depuis quelque temps. De ce petit plus de sombre pour une messe noire diabolique. Je prépare celle-ci minutieusement. Ce sera magnifique. Autant je fuyais ce côté de moi avant. Là, il n'y a que ça. Mélancolique. Poète en devenir. Je me désarme ici en poème sombre. Va. Le temps que ma vie dérape encore. Que mon cœur explose ici. En ce lieu si mémorable et désolant. Une pièce pour écrivain. Tout se mêle en moi. Ma déchéance avec la fulgurance. Poésie. D'extraction. Genre de complot planifié en secret. Manigance pour arriver à mes fins, à ma fin. Isolé dans le silence. Enfermé. J'accepte de souffrir une fois de trop. Libéré de ce mal intense. En marge de tout. Je récupère mes absences. Même si déifié. Le trou noir me servira de rempart. Le lancement sera pétulant, immergé dans les ruelles, en phase avec ma folie. Désespéré encore, le temps s'arrêtera pour me laisser dériver, toujours lentement, de façon à ne plus savoir qui je suis vraiment. Car je serai mort. Celui qui sait bien pondre de potables poèmes, patenter sa vie parfaite, en marge de vous tous, zombies acidulés, clones imparfaits, pour un voyage intersidéral, le temps de souffler ma défaite, de digérer mes incompréhensions, ma déveine sur le fait. Ce savoir poète est l'objet du mépris, mélanger les réalités, parfaire son art loin de tout, dans le silence de l'irréel autour, catastrophé du flou, incapacité d'être bien, le noir savouré, enfermé par la route, le chemin obligé, et se voir troubadour, trouvère même, barde des temps modernes, chevalier perdu, cherchant qui il est vraiment, sa monture invisible, évaporée. Les défis restent grands, les idoles disparaissent, tout dans la nuit. Éviter les répétitions, suivre le courant, marcher droit, désolé de tout, même sa vie. Immobilisé juste là, à écrire le désespoir. Celui qui sait, mais n'en dit trop rien, frisant le ridicule ainsi. Dépourvu du sens critique assez, naïf trop, une sombre histoire, cannibalisée dans sa nuit noire. Il va et va, gestes imprécis. Tel un cycle,
Un monde de tricherie continuelle, de mensonges éhontés, de tergiversations pernicieuses tout le temps. Agenda secret. Des trop nombreux zombies alentour, humains vils, tourmentés. Mais reste quelque encore porte de sortie. Ce monde est si laid. Ces gens qui vous disent toutes ces supposées vérités douteuses au nom d'une certaine amitié qui n'est que malicieuse, fausse, pour vous détourner du présent précis, seule place malheureuse pour les parias pathétiques tels que moi, idiots qui s'interposent. Mes souvenirs en sont tellement truffés, remplis à déborder. Reste que peu d'espace pour manœuvrer, liberté du sublime, enfermable désir momentané, nomenclature du subordonné, lié à sa vie future obligeamment, tout ristourne si minime. Comme un exercice à finir, dans le désir de vos mots épars, incertain de vouloir poursuivre, incapacité temporaire prévue. Les hommes le regardent, livides, ils se cabrent, est-ce un hasard? Ils se défilent, est-ce une fuite? Respire entre-temps, tombe des nues. Machiavéliquement bien. Cet homme me semble plus ardu à finir. Il me travaille l'esprit. Une lourdeur s'est installée dans mes journées. Lourd poids. Mes structurantes phrases disparues. Reste le néant, la folie, qui m'inquiète, surveille en catimini. Et ça va le récent, l'effroi. Toutes ces calamités deviennent insurmontables, et je doute. Et je geins sur cette chaise inconfortable. Le temps passe ici. Tout bêtement j'écris. Je me répète sans cesse. Suivre la route. Sagement ne pas trop dévier. Rester zen malgré tout. Si précis dans l'exécution. Machiavéliquement bien. Poète insoumis. Cherchant le prochain combat. Le reste de route. Les sentiers les moins fréquentables, la détresse suivante, le cœur démoli, le goût de vivre si petit, mais cette rage de tir et de crier, ne pas éteindre le flot, surfer librement sur une autre vague, ne pas vouloir rien d'autre, souffrir en dedans, puis mourir, bêtement, succomber finalement, disparaître au loin, zigzag, dernier secousse, oratorio dénudé, célébration du désir. Inintelligent le nous. Péniblement j'y parviens, malgré les contrariétés nombreuses. Je tente l'impossible constamment, libéré de cet hier ténébreux. Allant qu'à vers l'ailleurs maintenant, nostalgie trop sulfureuse. Je garde pour mes vieux jours, quand je serai sénile, grogne. Vieil homme sans trop de verve, devenu savamment idiot trop. Serait mon marrant s'y dirige tant, souvenir en temps, si prenant. Impossibilité de bonheur, insatiabilité où je meurs. Dit bibelot, ne pas bouger, rester froid et distant, ne plus haïr le moment. Savourer le désespoir, la vie en soluté, le cœur en pamoison. Inéluctablement différent, invariablement poète, malgré vous. En paix intersidérale, diadème transparent, volupté, déception, grâce et lassitude, infini.
sur votre joue encore trop, obligé, se sentant sourd, de dire, de faire, d'être même. Ne pas déroger, librement flotter, sur ces vaseuses eaux boueuses, engluées dans le présent le temps, presque ankylosé totalement. Je me cherche une seule vérité. Tout seul dans l'arène, quand les vents tombent, que le ciel se dérobe, la vie inerte, que le cœur n'y est plus, trop ailleurs je crois, que tu me fuis. Alors je me demande des dividendes, un acompte, loi experte, mais je ne trouve que ce vide que je voyais, noire nuit, ces montagnes qui semblent tout immobiles, et ces mots, ces amoncellements de rien du tout, ces visages découverts, ces manières de ne pas être, ce vouloir invisible et ces sons que j'entends encore tard la nuit quelquefois. Tous des enfers. Chercher un juste milieu quand la balance est truquée, brisée. Ne trouver que soi, que sa mine sans réserve, ce corps défini. Une présence est attendue. Cela requiert du temps. Lui effacé, ne restera que les autres. Le jeu évaporé, volatilisé, leur prix. Essayer de traduire mon esprit par ces mots ravageurs trop. Me croire autrement, me voir malicieux quand tout est terne. Désespéré de vivre. Et ce poids, et vous tous, attente, fardeau. Bientôt je céderai, et tout sera enfin beau, tout seul dans l'arène.